Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ April ha pa 19 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1, Heˍbrehˇ 12:1. Hk'e te leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. Nawˬ tiˉ maˇ heˆ-oˬ. Mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh mehˬ g'uꞈ pehˍ hk'aw lo hkanˇ shiˍ ve yoˬ. Lawˇ nyiˇ-a ve ga laˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tawˆ la ve pa taw, maˇ vuiˇ maˇ neˇ lo heh teˇ maˬ awˬ hk'aw aˉ po k'oꞈ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, oˇ kaˬ lo k'ai leh ca nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chehˇ-a laˇ ve, Ngaˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ mehˬ g'uꞈ pehˍ hk'aw hkaiˇ laˇ ve pa taw, a ciˉ g'awˬ tawˆ tuˬ a ciˉ ga laˇ. Nawˬ geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, ngaˬ nuˇ kaꞈ yaꞈ nyi shu geh kanˉ ga k'ai-o k'oˆ ma, teˇ hkeh tiˉ cawˬ yaꞈ piˇ chi hkeh cuˇ leh te laˇ k'oˆ leh, yehˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai leh nuˇ teˇ hkeh sheh laˇ leh, oˇ yaꞈ k'aw gaˬ leh nuˇ-a kaꞈ aˉ hkeh hpeh, mawˬ tawˍ kaˇ kaꞈ aˉ hkeh hpeh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nuˇ shehˍ hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le le. Awˬ paˍ shawˍ naˆ-oˬ, g'aˇ hteꞈ g'awꞈ, awˬ paˍ shawˍ naˆ-oˬ, g'aˇ hteꞈ g'awꞈ. Awˬ paˍ deˬ lonˉ teˇ hkeh kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'awꞈ, awˬ paˍ deˬ lonˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'awꞈ. Hk'e k'oˆ peuˬ sheˍ leh, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, hkawˇ tawehˇ-oˬ le, hkawˇ tawehˇ-oˬ, nawˬ kaꞈ haˆ ceuˉ mehˍ, haˆ zuhˆ ceuˉ g'awˬ piˇ-a k'oˆ leh, nuˇ paˍ htaꞈ jawꞈ hpehˇ piˇ-a ve yoˬ. G'awˬ-a laˇ ve maˇ g'aˇ. Chi pa taw, hkawˇ tawehˇ-oˬ, hkawˇ tawehˇ-oˬ, g'aˇ hteꞈ g'awꞈ, g'aˇ hteꞈ g'awꞈ, nawˬ g'aˇ hteꞈ te, oˇ nyi hkeh kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ-a naˇ, g'aˇ hteꞈ g'awˬ-a laˇ ve teˇ naˇ kaˇ chi kaꞈ mehˬ g'uꞈ pehˍ hk'aw tawˆ la ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaˇ shehˍ hpaˇ chi na nyi piˇ ve, Nawˬ meh nuˇ teˇ hkeh tiˉ sheh laˬ leh awˬ meh shehˆ meh kuˬ ve hk'aˬ hk'e le tehꞈ na nyi htaˇ, nuˇ ngaˬ nuˇ shehˆ hkeh cawˬ ve, awˬ paˍ naˆ lonˉ teˇ hkeh cawˬ ve, awˬ paˍ diˬ lonˉ teˇ hkeh cawˬ ve, chi teˇ hkeh awˬ k'o hkawˇ tawehˇ meh-a ve, awˬ lawn k'o yawˇ guˆ daꞈ ve pa taw hkawˇ hteh ve, yawˇ mehˆ shiˍ kaꞈ cuˇ leh mehˆ maˇ mawˬ ve, chi pa taw yawˇ ceh tiˉ kaˇ g'awˬ chehˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve le, awˬ paˍ shawˍ naˆ lonˉ kaꞈ maˇ k'oˆ le, awˬ paˍ diˬ lonˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ geh teˇ geh g'awˬ chehˇ ve tehꞈ yawˇ dawˇ piˇ dawˇ leh ngaˬ oˇ ve nyiˇ hkeh awˬ meh awˉ lawˉ kuˬ-a leh, yawˇ-a kaꞈ kuˬ leh aˉ hkeh jawꞈ piˇ-a ve teˇ naˇ, yawˇ g'aˇ hteꞈ zuhˆ g'awˬ laˇ ve pa taw g'aiˇ ve yoˬ-e tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, nuˇ awˉ paˍ teˇ g'aˇ ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Awˬ lawn ehˉ chi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ ka naˉ 12 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh moˬ hk'a shuˍ shuˍ caw zuhˇ chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ceh tiˉ hpuˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ moˬ hk'a shuˍ shuˍ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ caw hoˆ chehˇ-a ve tehꞈ k'oˆ ve, Heˍbrehˇ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yonˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve nawˬ ceh tiˉ maˇ mehˍ oˬ. Nawˬ hui g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ taˍ ve yonˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui geh teˇ geh chehˇ-a ve k'oˆ ve, beˆ maˍ laˇ ve naˇ. Yaꞈ sheh htaˇ hkawˇ tawehˇ teˇ hkeh tiˉ maˇ heˆ, awˬ paˍ shawˍ naˆ kaꞈ awˬ paˍ diˬ lonˉ kaꞈ chehˇ-a ve, oˇ ve htaꞈ nyi ma hk'aw jawˬ tcuh ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ chehˇ le, g'a hpuˇ chehˇ ve chi nawˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, nawˬ geh teˇ geh a sho-eˬ htaˇ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ leh yaꞈ nyi ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh nawˬ geh hkanˍ chehˇ ve k'oˆ ve nyi ma chi teˇ maˬ ngaˬ hui keu g'a tuˬ loˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo k'o Aˍbeˍlaˆ taˍ leh Saˍmuˍeˍlaˆ hk'a gaˬ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ chehˇ le, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve laˇ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve laˇ, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve laˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve laˇ, nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ, nyi ma nyiˉ chehˇ ve laˇ, nyi ma hpehꞈ bawˬ jaˇ chehˇ ve laˇ, ca dawˇ maˇ tawˆ-o hpehꞈ chehˇ laˇ, nawˬ ceh tiˉ dawˇ ve laˇ chi hk'e hpehꞈ ve, nawˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. A sho-eˬ htaˇ ve chaw kaꞈ hpu taˉ jaw ve hk'e le, oˇ ve htaꞈ ponˬ chiˇ laˇ ve chi teˇ hkui nawˬ tiˉ meh, awˬ nu ve chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ chi ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, nawˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yonˍ ve chaw hk'a biˇ chehˇ taˍ ve chi hk'e te nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ leh g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˇ suhˍ lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, teˇ maˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ tanˇ leuˉ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ a ve, chi beuꞈ yonˍ chehˇ ve hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve mehˆ shiˍ mawˬ g'aˇ maˇ g'a ve kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ a ve, k'a muiˬ le nyiˇ ha hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, htawnˍ aˬ miˍ aˉ htaw htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ a shu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ hk'aˇ yeˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ nyi ceh htawnˍ geh ve maˇ heˆ, yaꞈ nyi ceh aˉ htaw chaw pehˍ laˇ maˇ heˆ, yaꞈ nyi ceh aˬ miˍ tuˉ pehˍ laˇ maˇ heˆ, yaꞈ nyi ceh nawˬ naˍ ve gawˬ ve maˇ heˆ, a sho-eˬ htaˇ ve chaw kaꞈ chi hk'e hpuˇ taˍ oˬ ve mawˬ taˍ oˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve nawˬ tiˉ maˇ heˆ, shu kaꞈ hpuˇ taˍ oˬ ve hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ chi ve htaꞈ hpuˇ daꞈ chehˇ ve, nawˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, moˬ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ htaꞈ caw zuhˆ chehˇ ve, chi ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Hkaw taweh mehˆ cuˉ paˍ teˇ hkeh yawˇ tiˉ g'awˬ chehˇ ve maˇ heˆ, kaˇ chi aꞈ, awˬ paˍ shawˍ naˆ kaꞈ awˬ paˍ diˬ lonˉ kaꞈ g'awˬ chehˇ ve tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw keu leh ceuˉ g'awˬ htaˇ, kaˇ mehˆ g'uˇ pehˍ hk'aw g'awˬ tawˆ g'a ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve chi ngaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. A sho-eˬ htaˇ ve yonˍ ve chaw chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui yonˍ ve chaw chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ geh teˇ geh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chi pa taw ngaˬ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve oˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw ngaˬ hui htaꞈ maˇ heˆ pa taw ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ-oꞈ. Nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw k'oˆ nawˬ htaꞈ hkui hteˇ poˬ paiˍ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ te tuˬ nawˬ htaꞈ hkui hteˇ poˬ paiˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ g'uˇ suhˍ tawˍ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 11 leh 25 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ k'o, yawˇ co tiꞈ ha tiꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'aˇ tuˬ awˬ pon tawˍ piˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ ve aˉ yaˇ, yawˇ ve kanˇ paˆ leh yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ k'awꞈ 10 awˬ hk'aw lo hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu htaꞈ sheˉ lai ve pa taw yonˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui sheˉ lai chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Aˉ yaˇ, kanˇ paˆ laˇ, laꞈ caˉ laˇ, hpu shi laˇ, mawˇ jeˬ laˇ, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve k'o, tawˍ taˍ ve oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui g'a ngaˉ k'oˆ k'ai tuˬ ve, te luˬ ve maˇ heˆ, ngaˉ k'oˆ k'ai tuˬ ve, oˇ ve hk'oˆ hpanˍ huiˍ tuˬ ve, teh baˬ ha htaˇ oˇ ve hk'oˆ ngaˉ k'oˆ k'ai, oˇ ve hk'oˆ hpanˍ huiˍ. Chi ve nawˬ htaꞈ taˇ tawˍ taˍ tcuh. Chi ve pa taw nawˬ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Chi ve pa taw nawˬ laꞈ shawˍ maˇ g'a ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ sheˉ lai ve awˬ ceuˬ chi lehˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'aˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ g'uiˇ gehˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve, a shu kaꞈ yawˇ htaꞈ ca g'uiˇ daꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ dawˇ cawˇ jaˇ le k'o, maˇ hkawˇ k'o panty apple shiˍ, apple shiˍ iˉ shiˍ chi teˇ ceuˬ yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ. Hk'aˬ awˬ moˍ kaꞈ vuiˬ caˇ ve, hk'aˬ awˬ moˍ kaꞈ g'awˆ ve, yawˇ htaꞈ g'uiˇ eˍ daꞈ tuˬ gu a ve, chaw haˉ paˍ yaˇ teˇ g'aˇ chi yawˇ htaꞈ g'uiˇ eˍ daꞈ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ yawˇ maˇ g'aˇ. Yawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'aˇ k'o yawˇ heuˆ laˇ k'o, nawˬ ngaˬ g'uiˇ g'aˇ k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ heuˆ laˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te g'aˇ tuˬ le. Heuˆ awˬ heuˆ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh k'awehꞈ g'a te ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ cawˇ le. Yawˇ awˬ hk'aw leh apple shiˍ dawˇ cawˇ jaˇ. Chi pa taw apple shiˍ teˇ miˉ chaw hpfuhˇ a leh g'a g'uiˇ ve, g'uiˇ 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 leh yawˇ htaꞈ g'uiˇ poˬ k'ai yoˬ te laˇ k'o, apple shiˍ teˇ shiˍ baˬ leh oˇ baˬ tehˉ piˇ k'o, yaˇ miˇ ma chi apple shiˍ mawˬ htaˇ oˇ ve a ca k'awꞈ g'uiˇ g'awˆ htaˇ yawˇ oˇ k'awꞈ gaˬ ve, k'awꞈ g'uiˇ leh g'aꞈ mi a tehˉ k'o teˇ shiˍ k'awꞈ baˬ tehˉ piˇ ve, teˇ miˉ chaw chaw ve iˉ shiˍ baˬ tehˉ piˇ ve htaꞈ g'awˇ g'uiˇ oˇ ve maˇ k'aꞈ g'aꞈ g'awˇ g'aꞈ g'oˇ leh g'uiˇ laˬ awˬ leh meuˇ gaˬ dawˇ law kuiˬ gaˬ htaˇ, chi hpaˇ awˉ lawˉ peu gaˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma yawˇ dawˇ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ ngaˬ maˇ g'aˇ taˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ piˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Yawˇ ve sheˉ lai ve apple shiˍ iˉ shiˍ chi htaꞈ yawˇ caˇ gaˇ ve sheˉ lai ve maˇ baˬ taˍ ve pa taw, awˬ leh meuˇ lehˬ yawˇ k'oˆ g'a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, chi hpaˇ htaꞈ yawˇ g'a heuˆ ve awˬ lawn k'o, chi ve htaꞈ yawˇ maˇ baˬ g'a ve pa taw, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ hpehꞈ piˇ tuˬ tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw sheˉ lai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ baˬ g'a ve ceh ceh k'o, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ. A sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tawˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teh aˉ leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ taˍ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ tawˍ taˍ ve sheˉ lai ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˉ k'oˆ leh baˬ leh, g'uˇ suhˍ lo k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ k'o, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ baˬ-oˬ k'o, venˇbaˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hawˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hawˆ taˍ laˇ k'o, ngaˬ hui k'ai maˇ g'a-o ve. Yaꞈ hk'aˇ, hawˆ taˍ laˇ ve venˇbaˆ chi htaꞈ ngaˬ hui baˬ g'a tuˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Dawˇ hpfuhˆ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, Oˬ, ngaˬ te ve maˇ cawˇ law, ngaˬ te ve yaꞈ awˬ law tehꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ la k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve cawˬ la htaˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai g'a ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ aˉ leh awˬ pa geh k'awꞈ la htaˇ, awˬ pa yaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ dawˇ hpfuhˆ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ piˇ. Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ gu a ve kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ ve. Chi pa taw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chi awˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpeu baˬ ve k'ehˆ baˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh k'ai ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw k'oˆ chi yawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve, oˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'e le te maˇ hpehꞈ, chaw loꞈ e oˇ liꞈ chaw gaˬ oˇ gaˬ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a biˇ yonˍ ve yaꞈ k'aw, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw chi ve hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui k'ai htaˇ, oˇ leh meuˇ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ a shu chehˇ a le. Yeˍsuˆ chehˇ a ve, yawˇ aꞈ nyi leh ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve, chi hk'e htaˇ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve, yawˇ oˇ kaˬ lo k'ai tuˬ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, tawˍ ve tsuhˇ ve, beˬ ve lawˇ ve, haˍ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ nawˬ tiˉ maˇ heˆ k'oˆ yehˬ. A sho-eˬ htaˇ chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ geh teˇ geh bon lawˬ leh yaꞈ k'aw chi htaꞈ k'ai chehˇ ve pa taw, nawˬ tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ tiˉ maˇ heˆ, awˬ yonˍ ve chaw teˇ geh k'ai chehˇ ve tehꞈ dawˇ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ juˇ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a. Ngaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. A sho-eˬ htaˇ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh yaꞈ nyi ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ leh co ha yaꞈ k'aw to chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve, beˬ ve lawˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htaˇ, ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ paˇ lo kaꞈ yaꞈ nyi ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh co ha yaꞈ k'aw to chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui toˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ juˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kaꞈ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ leh yonˍ ve chaw chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve g'a toˇ g'a yeˬ ve g'a k'ai g'a laˬ ve htaꞈ taˍ leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, luˬ ve sheˆ ve hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ G'uiˬsha hpaw leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha k'aˉ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ leh G'uiˬsha ve awˬ bon chehˇ cawˬ sha ve, dawˇ sha ha lehˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haˉ awˬ puˍ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ na laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ pa taw te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ leh yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ ve G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ lawn hto piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ bon hk'a peu-eˬ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve, nawˬ ve ha k'a puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ co co yeˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ nawˬ ve awˬ bon piˇ sheˍ chehˇ. Caˇ laˇ tawˆ laˇ ve, feuˍ laˇ tehˬ laˇ ve, Awˬ pa awˬ bon uiˍ tehꞈ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ, nawˬ ve bon uiˍ tehꞈ yoˬ, uiˍ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ve bon, nawˬ ve bon, ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh yoˬ, chiˇ mvuh hk'aw, chiˇ mvuh hk'aw, chiˇ mvuh hk'aw, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon na laˇ sheˍ, na laˇ sheˍ. Maˇ leh ve leh puiˉ ve bon ve bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo co co na laˇ sheˍ, laˇ sheˍ. Yaˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ ve leh, mvuhˇ naw Awˬ pa geh laˇ ve, laˇ ve, chaw yaˇ lo ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ Yawˇ shiˍ leh gaˬ la chehˇ ve htaꞈ law ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ nawˬ ve awˬ bon piˇ sheˍ chehˇ. Caˇ laˇ tawˆ la ve, hpeuꞈ laˇ dehꞈ laˇ ve, Awˬ pa awˬ bon uiˍ tehꞈ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ, nawˬ ve bon uiˍ tehꞈ yoˬ, uiˍ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ve bon, nawˬ ve bon, ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ, chiˇ mvuh yoˬ, chiˇ mvuh hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon na laˇ sheˍ, na laˇ sheˍ. Maˇ leh ve puiˉ ve bon, ve bon, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo co co na laˇ sheˍ, laˇ sheˍ. Bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ, nawˬ ve bon uiˍ tehꞈ yoˬ, uiˍ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ve bon, nawˬ ve bon, ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ, chiˇ mvuh yoˬ, chiˇ mvuh hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon na laˇ sheˍ, na laˇ sheˍ. Maˇ leh ve puiˉ ve bon, ve bon, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo co co na laˇ sheˍ, laˇ sheˍ.